Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkare yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate no corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaje chigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo yuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers yuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na
Majambuliye to sabo kwa birasa yu akorekire kolende ne chinsanya chiabeire litukaligalie 14 litukulia chimaine mutenyo 10 mwaka bachirwe na 25 kene kionga chinsanya senjira yo wikiranu ncheni ngongoro kwa rune ototo nyangiri kurensa memenyelio ni gotoku kwa trinere Wilson Makoli na negatia na kwaleganeria se kionga chinsanya emagaro ya lero. Well, we have UDA, we have this, we have that, and there's nothing wrong with that. But at the end of the day, don't amana because of political parties. Political parties will come and go. Omwana siasa kurwa sense ya Amerika Bulda Extreme Manyi gutarira ebunge ya county ya Nyamira. Intubuna Nyamira ndogo, ndoli go chikona cha races, ndoli go chikorubango. Mbaka maganiaito aterere irwe. Abonchereri kurwa asechira Nyamira ime ye bunge ya Bonchari county ya Kisii kwe murungania magayo gutagolirwa ebibanda byabo. Ebwate iko mutanta nigwa umuntu amana ko batebyanga nabwate oborai boro bungao goso muntu ra point onye bago tebanga appointment nero tigana bari wende ba point ibintu bago appoint ibingao okungusana na niko kogenderete ase ekyombe gya boda boda ime ye county ya Nyamira. Mwanju muligiri magayo gosira kwa mworokiwa we University ya Eldoret asiri tashari ohanga nigo litukulia lero omukagirwa omonene gose omukagirwa oyu nyaka baga kubikubyara nyaka baga kuwa bosibwe kambiro litukulia lero na kwigorerwa ogosina gosoerwa kubwatakana hamo no gosira kwa mworokiwa oyu na gutume ulikito fatika December. Rituko Ermorioka maiga yomworokiwa oyokonya ogosoma ase University ya Eldoret umaka ogatatu asereta Sheri Oanga wekenyoro kya Nyanzanda eward ya township ebunge ya West Mugirango kutoka gasiretie obugima bwaye ase chinjira cyobututukanu bono nigo omwiborio ye atebire nigo konya amosemeirie nze mama wabo mwana yesirete okoro kusheri suranda anero mwana na manene ega usoma mu university soma education amako gatatu Street ona nende ntu ona usese amangana na ya serikali lakini nende no bonjita kama kwenye gitari mwana yona gereti nganyora abate chinja okoboko begao andonsi no twamuri gereti class tukanyora keningi tatiga okoboko kuna kubate shito kubesedi bana mwana yo kera bamanya no mwana miske aiga second floor kero kuri gereti twari gereti tukanyora no gutoko kwa yora nyore chinjali bana mwana no bateta okorro mwana yo ryare go struggle ngo yari kurangira no konya maybe bamwita bana ni solution bari kurikiji bakirite kana kibako bako chikosiri evidence bakamutanze obororo obonene asiambateye neriebuna omwaka oyo nigo omugaka bwengeye asiretie obugima bwaye na agatiga maiga abana babere asebono nainde omunyaroka oyonere Sheri Oanga konya ogosomera obwarimu nere aberega gusiria obugima bwaye engana yatigire omutakanwa oyoiga gasinyire asawe cyakera asebono aburirie serikali emokonye asogokora obutuki bwango eryo anyore obwene bwaye naboigo usabire asirwe asegurube enene ejo yatigaire asomochi justice nasaba umwana nokule atoma abataratinde kukonyana mutinyo berakwete embera terachine nebunda tindatiga kolera isikonde pana akino mwana nokule namabira manene no kubwena tindo chibisini mbwene bangunda njabona okonya kwane ngusa be serikali nje tima itingo nyara kursa justice lakini mundu iri justice ekiagero mwana yone onyogo sitawase otebwalenge abale kuma museri nyamonyore kali mtunto bwati ndebe na nikona mabato na bonde go binandigo nari gusaba abisani abaya kindi yosora nyole
noko support. Kobwatikana naya nigo abasae abuo anene baibwatiranisye ase obwanchani basabirwe gutaimukya igitambukiro ky'ogweita gose gweita abana b'abantu bande. Kanguru Josephine Mwango nkanoga serikali emukonye korere kene ikyera bono rose kuna bantu musti abana bamura mapenzi yabajani umwana onye goso rengerera tinsa chinde na kiri nyamira nsitongo gende nabare ko masei nyebanga nitinjiri ndibanganite tuntwali ngonto manyiti nabare ko maseri umwana atisobe amaseri ibaga yuko mwaka na buchi ko mwaka ukage kwa mwakire ngoro nyore kwa mwiti onte buchi mamu mabege ne to mwana ni skuru akali lakini wono mwana wae wari nyamira mongina gakaito mwana ni skuru akali mwana okulu mwana tarwali ona gakinde yu mwaka ya mutigirita na babiri chingaki echechio nigo omukagirwa omonene wa makweri ajaiga rero aikigwa ase kigambero kya Nyamira na nigo arache kogenderera gutangwa ase gitaseni kya banyanyimbo kya Nyamira chingaki obutuki boigo bogenderete ekina ekiga nigo kirache kogenderera chitariki 12 chomotieni oyoiga. So the respondents to be held, which station? Nyamira Police Station. So the respondent to be held at Nyamira Police Station till 17th October 2025 for further directions. I am hoping by that time, between the witness statements that you have and the results of the postmortem, the prosecution will have been able to make a decision. Okay. Korengana hamone amateyeiga nigo barure ogosaba kwabo gucyase eserekari naboigo abaobisa abo bonsi baokora obunyongi kwene kyabuna inkokorera bare oboene erio yamateyeiga yonsi inyara kubage kumanya oboene ningi kyairerete amakweri ayaiga kokoreka asenjira cyobututukanu. Hingo reporter Getembe kuraiga Nyansanda eyegotoka emeye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Jeff Atigad Kisemba Mwancho murigereri obonyongi obu no butugifatiga dia minute korwa sorobote rurwa nyare kabaro korwa sembe kone tugotigarita se county ya Nyamira nigo tukomenya muna omo house representative korwa se mochi ya Minnesota imense ya America litukuri alero niga nyara kabaga gotarira county ya Nyamira sasa ngamo na bamusie ime ye bunge enene ye county yo asanyara kabaga kokwanira mange enene mono yule ya siasa munago tumulimbulikito fatiga disemba. Omo house representative o Minnesota Olda Mumanyi nigo aburirie abarai be county ya Nyamira kurigia na kurwanirira obamo bw'omugusi gagukwanira aba MCA ase bunge ye county ya Nyamira amo nabakori emiremo. Olda Mumanyi nigo asingirira obuya bw'abarai kurwagusi kuchamo na gukwana neriogi erimo. You are the assembly of Omogusi here in Nyamira. Let's make it a point to also make sure that we are protecting this Omogusi. That we come together, not because of politics, but because we are one people. The last time I remember, since you brought politics in the conversation, the last time Omogusi that really came together politically, can someone remind the whole team? It was during your child's time. Remember? Yeah, everybody, all the MCAs were under what party? Exactly. Well, my God, we have UDA, we have this, we have that, and there's nothing wrong with that. But at the end of the day, though Ramana, because of political parties will come and go. But Omogusi is here to stay if we fight for it. Poigo Olda Mumanyi obasegetire aba MCA be bunge ye county ya Nyamira kokorera abanyamira obokoreri obuya obwo barayinyorerwe. When leadership is centered on people, trust is built. When your community knows you are in this building fighting for them, you don't even have to beg them for their support. They'll have your back. Sindio, these people will have your back if they know you are in here fighting for them. And when trust is built, transformation follows. Because then you're creating policies and laws that actually impact
a common mwananchi that you're trying to. Ulda Mumanyi oyore asetaro yogosegeta ubonjureria kati ya Kenya ne state ya Minnesota nigo arenekerenga ekenene gyokoenekia Nyamira nero terigotigwa maega asubonjureria obwo Ndege nanyo ndege ndolende that is within my jurisdiction ingo rutagochaga ngongo rutera fast ngati ni gainka. Yes, absolutely. And there's opportunities beyond measure. And those are the opportunities that I want to exploit to the fullest extent that I can, within my capacity. And so this economic trade mission that I'm creating, and I had a conversation with the governor, Amos Nyaribo, when I was here last time. And we shared a couple of things, how we can collaborate, you know? And as I was thinking about this trade mission, I was trying to figure out, how does Gusii region, not just Nyamira, Gusii region, how about Gusii? Omonogeri bwebunge eyo Thaddeus Nyabaru nigo amwarigania Ulda ase bunge eyo na kumuburia aroisie obwamate obuya kati ye bunge ya Nyamira na boigo ebunge ya Minnesota eriogokinia obokoreri obuya gochase abanyamira. In this regard, we would appreciate if you will extend an invitation to us to visit and learn from the House of Representatives in Minnesota. Further, we take interest in establishing network, partnership and collaboration between this county and the state of Minnesota with a view of creating opportunities in fields such as education, health, culture, youth and women empowerment, and common development. We envision more cooperation and lasting friendship between us and our friends abroad. Gwikira rero nigo Ulda akorire etaro ase county ya Kilifi, Nyamira na boigo Kisii amo nechinde abwase etaro eye yarorekanire gochakoreta uburabu anene ase county ya Nyamira na boigo county ya Kisii. Kinko reporter Gatembe koraiga samaga chamanene ye bunge ye county ya Nyamira ayagotoka meya ward ya Township West Mugirango Njefatigad Kisemba. Na mwanchumo ligerali kiombe gya PAK niko kiarekanire kubonekana muno ase county ya Nyamira na aya magiga ye kiombe kigose magiga yoyo mobo bobatandiwe kiombe kyo Sirieta Bernard Orindo gwata na kurase kiombe kyo na kurase kiombe kingawa ekiaganirie ababwatani baboda boda kurase county ya Nyamira ko swase kiombe kyo munagotumwe mulikito podcast Pokara na sumusangirikano yoiga okabere uyokorekana lituko ligalia rero imeye sub-county ya iga ya Burabu ase omunyakirogo bwe sekta ya bodaboda kurase county ya Nyamira nseyeli abulilinyi baro sile limanyakanti mna Nyamira County Bodaboda Riders and Owners Association Bernard Orindo anyara ko bagakora na korelia kiralyo nga werusanire kurwase BAK tumira ni no mochia baje mani bane bonsi bantebiri gose batebire bonsi kwa jumuranga mbali kwa appointed kumurai umurai igako baping elected na bachemani bonsi bali baburabu abule ero batebire nga guchakira rero PAK igire kando togo korana Nyamira County Bodaboda Riders and Owners Association eyi anyarekani naende toigoire branch ya Burabu sub county okwana nigagendera ko bagagendera kubabolia abagendi bechipikipiki nane bali balinse yeli abulie liga baro ishirilinya kwene kibunango kora balembere mu yabo boyikirano na kubeka keralyo buna BAK me county Nyamira neronyeretete nabo iko nande niga esokire bene na kwerusania igora banale ko tebanga asobwamo tigatubwaterane na batebinga muruka muntu mungao iso rokaiso omuntu lyo maete ekogera ase stage nebwateise ward nebwateise sub county nebwateise ne county nebwateise igo mutantanigwa omuntu amana ko batebyanga nabwate oborai borobo ngao goso muntu rapointe onye bago tebanga appointment neroro tigana bari wande ba appoint ebintu bago appoint ebingao bitali ni Nyamira County ase PAK lakini inje narete PAK Nyamira nande na tebire ase bono iga PAK ukona chinga kichiga boigo ase babwa tokera Jairo Mogire certificate buno munyakiro gokorwa ase sub county yiga ya Burabu igo agendera ko bagakubolia abana bodaboda abagakwane kibunango twara bara maskani
omorembe na boigo kugania abana bodaboda bagakoigwa maskani abo boigo ngumwakira mbia mono ase ogotoretera egento eke egere tokorere abana bodaboda egasi ngwakira boigo chichairman chaitu chiabura mbia mono ase egasi bande tokoramo nobomo nobwasi oku ase ogosuki bodaboda motwe ntutaiti muntu ndaje ngero bera appointed ate gutubagana county yetu ya Nyamira onye mbadi tigabere Nairobi yali akurintu bya ibiroro na into kurintu bitu Nyamira iga singinja abana abatochorete tukora ntuna buba tubigetegeti igontu batima nasinse mujendeni gabara yawe kenna sajaiga bagendere ko bahagwetanga kurwa siasa nanene echo chigendere gutumanya abana bodaboda me county Nyamira na kubeka kiraro nga kero chinga kichiraike mbesokie elio ko bachora barayibale namaroro ase bagendere ko babakugania omuke kwene kiwasa sector ya bodaboda elio bagendererie onye siasa gego ikenga kiwika siasa ntumanya na ituna tuwaka siasa yitu igo nturiko muntu ndo kunyagotana ngere na karase muntu ete bintu rabanga tigato bamo libuli litwaliro siri igotoko bamo ke tutabetiamo ntokoro sibuli lietu likoreki libe Nyasaye tigatokonye to bamo tubwate cio mintu na ndege intekekendere na inde mono nkere toko na gotebunga intuna Nyamira ga nga tubwate na tubwate omonto yomo siasa kerera chake into chake ndogokira into chake oyo ororo tigabero bono igarakini ekuranto bwate ndumaite kaase togocha kubika twensi ndumaite tokobeka kero muntu tamaite asa kubeka tiganya sa tokonye na inde gakie yegoika tokore ngana ekorrekana Nyasaye tubwate buna twakorire sub county ya Nyamira South lero buna tole borabu maambiwe tole asakoro kumanga igo egento yo kantu tokona gutangasa no morembe no bomo na kubwatirana igeta getenga kiro muntu abwatia machiko ali itagoro kwa boda tafadhali eigin ku report rigetaseni kya wanchete kya getembe kurugaiga ase sub county ya borabu me county ya Nyamira inchigo ngoro kwa Polycarp okara Amancho morigere kubatkana mo no moroberio gendete gukurikia abagichikura abaye magega gosebosio obochori obonne bumakabochirwe na 25 nigo umwana siasa kurwase bunge ya Kitutu Chache North Joshua Makol Nyarenchi asegetira abasai kwa tsokia asobonge na kubwate kura egakara kino kigendo kiranyara kubage kobeka amagemabo amotwe ase enchira endonge munagotumimurikyo to Daniel Ontiri Gukwana asibiriro omugasorero ime ya sensi Nyarenchi nigo chinga kecho haru kubulia sabasaye kugendera kwelikia asomurubaliyo na orwa esababu enene inomwegotete ami tubono lendonye mwigo tetia bantu kubulia abantu bamintunge ke ntoke tokole litangani tubwate kura mwete bagandere tokole testa tubwate kura kekore kura ya ituyo kanerera chenjo bugmobo ndogo chenjo obugambi obono monwa wekatokoreki wekatotwale kura nero chinguru chaito gakora abantu abekare bairwe gas ebamo ganene batana na bwa banene gade intutora banene bakora ndoko batora kare bachori batakere bacha bakora abantu bitegas ukwana nigetaseni kya getembo mugasorero chinga ki chokolemia chiamati au ime ya Kitutu Chache North Nyarenchi nigo baigo hagendera kurwa okoboria ase serikali kurigiriria na kugorora sekta y'uburimi namono chinga kichiga abarimi bagenderete kurera kubwatikana neng'erire nse baigo horolekana komo koboko omoske Fred Matiang'i nabeta kire ngana kare toko oje ke Amerika ri ita kwa maraki tuanole be sisaine akana na regota na kwa na Matiang'i kokwana tonera singi jolende komo kodande gasi na matebinga ngwikanda samatanga ontebinga ugire ngora ya nasa abantu bali bami tumwanjiranire biamono koirana na boko matebinga abantu bami tona bate banga biamono ne bantira na maiga ase tariyo boigo mwana siasa iga nigo haremia amatende asebiriro ime yeitumbe yegotokanya kire amaga osira ya mati yenye gusira shila kimunto munyeruka w'imyaka emeke uyu muberoye okwa meta senkindu asomutinyo mubono kubatikana ne bill ere igoro kona gotemande kwa gachira abantu kinyomba nonyina abana na basondra uniform ilinda abana bagende skuru abana betu basome tariho alafu naende naona boda boda ko bagachande bipanda bune mbura bune jekere gocha panyora saba koraki saba kuigama ebinde byonsi ngo bikora singi to nechen kuira ni gocha seita nechen naona kine banka
abana naitiro yo mo na kina se bijoro ka ngaite ngasirwa karna nyore naitiro bongo takana koraki naitiro sira abantu ba minto taribo lakini etu soko nyora lipa kali nene na boto kore binte benge kwetania asatwa ikirie nkuripotheri gataseni kya gatembe kurega se kaunti ya Kisii letrene ngurukwa Daniel Untiri na mwanjo muligereri abonchereri kurwase chiro ya Nyamira ndogo eywe gotoka ase bunge ya bonchari kaunti ya Kisii nigo batoka litukulia lero na korobekana kwe murunganiria ogosonanwa amo na bonchereri gose amo ne kaunti ya Homabay eywe bagoteba yanyaka bagegosoa na gotagora ebibanda byabo ebire ase orobebe rwe kaunti ya Kisii na boigo kaunti ya Homabay munagotumye mulikito Dipon Asanya county government iga intubu na Nyamira ndogo ndoli go chikona cha races ndoli go chikorubango mbaka magani aito ategereirwe nenkwana yobororo kurwega asabamenyi ba Nyamira ndogo abaigana bamenyi be ward ya Ariana egotoke bunge ya Bonchari meye county ya Kisii abo banyaragwe sokiana gokorokorobekana ogotindi kobatekana echiro yabo era sorobebe meye county ya Kisii ne county ya Homabay yabete kogotagurwa ne para kwagachwa sayo samalieta nkoro kunyambonda Simon ya kundi chiromo kaji oba Nyamira ndogo osegenga itukoria rero twachiramo ntwento bwati mo chandone na onde bwensi ntobwati conflict na onde bwensi mochando tubwate already the main ne a boundary yeito osaliwa the boundary yeito yarenge ase sign poti yeiga omochai na begete akare magusi kurumage gabwo no a boundary yeito muna koru kende Kisii ere abanchururi abaiga nigo bono bagendrete kubara asalenene ne ase chindagira chiri bagendrete konie twasarere twe ibanda byeito etomate te chinyanye chisaregete nyumba etomate totosinyire nkitogo kora ekero ekira gitagia kitakurima kuruma Bay County ebasari tpake market yeito abwa sabangna ba minto n'abantu ba minto bande konye ba konyora ekire kyabo kelito maga yo bosombi gotenena gwetania chinsa isato emambe ya rero gabamenya abainga bairire getambukire na kuboria chi serikali echiga ibere kuri county ya Kisii ne county ya Homabay gokora okuigwana na kogayana omuchando ywe libogenderere komenya no murembe nabego gwekinia asobonchule chinsemecho serikali eywe the county government eichepaka with surveyors n'abantu bamanyete koringoria mangana yechi boundary batobekere chi beacons elinde tomanye the exact place as a county itekerete batobekere beacons so that ekere to koro bonjole twa manyanka itogo ikia ekere pare kore mutwa manyanka yego ikera to twaro morembe na litoko runa ntwe bango to maete na kitoko ruwe bango batokonye mumwano noto ruo mabe na Kisii batuorokie esomo bakoito okisi oikerete nyoro bakoze bara bare mensemo yabo kurinde chinga kyecho ni gobaralekana komo che serikali ya county ya Kisii inse yo mugabana Paul Simba Arati asogo sangereria ebango chinsemecho kurinde tibabwati nyomba chiakebara na boigo obuchabu bolibo kwabuswa nigo bwabekirwe asayo na gosalia amazingira chinsemecho toga kurwaje ucha kuruse bango yeto cho ntwanya ko koracho ende yonsi echo de yor nakine bango no baje bakibesa orro if we are not in Kisii County tote bigunga ntoli Kisii County etolari swear tolikinga ngaitu kwento kobe arabe takataka nere bekine garia kurwaje to kane takataka yeri erezesi bakabone yamanye kuruse takataka yeri garia omwando koranche kiotari gotokonyera kuripoteria kitaseni kia ukia gatembe kurega Nyamira ndogo egotoke ward ya Ariana bunge ya Bonchari eretera ni gonkoro kwa Dipon Asanya mwanjo muligereri abange konyamba maiti muna Nyamira nere ekawese county ya Kisii ire yekoruga Nyamira ndogo
ikolendeteri county nigere chire gotoka chinsemo chia abonchali kirabu na tokolera mangana maye kionga chinsenyeri tukulia lero njeni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuransa memenyererio nigakoro kwa Wilson Makoli na kuransa ma transmission nigakoro kwa DJ Hatsan go se Kevin Ongeri endo toro buligo bya Miyaga Temba TV kionga kya mamusi boigo otwale obotukobya Pagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazi, pangina ninjo. Ama yasira abutokire mbusuro kyataroka bisanda bisoge. Ama yasiro abutokire mbusuro bisanda kyataroka bisanda bisoge. Nkeka muntu gasirire mucyo noro nabo taroka yoko bakabisogo turubani gwaka bitokoro muchiroze norengo. Ama yasiro bona akoera pi ateka taroka bisanda bisoge. Bisanda bisoge biri bikarekera ndiye atekire bito bino byaganda kuchimina no bekerani amotoko nyara. Ama yasiro bona gaerire. No mugusi atere ine tata. Ama yasiro abutokire. Tarokire na gwate kana gutaroka bisanda bisoge. Pagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazi, pangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil ya buigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.